Sok paikha lam sugu jotono no ani o channel tui hingkhe asuk kokobang sayakarei video no chenglai siwano ta motum suna naike lipstick kangna kiri jago kubang na naike sen kangna kiri jago ohu khnadi o lipstick bo 5 taka dami rok sing khna hingkhe daiti kakta pairi di 100 taka jatok no tei sem rok bo asuk daitile kagai man no asalari rok suyana ta sem ganango nangkhangkhe daiti kak thangta o sen bo 3 taka jar sem rok sing khna aboni bagai belai daiti kakta pairi di 100 taka jarok no kangna kiri jago kubang na naike sen kangna amoni sorok le tamo rong paikha no asuk satung kaprama rogo tamo turu tong thokjak yakhe camera o ma kakhane tong thokjago o moni sorok no le jago kubang na naike kangna kiri jago मजा आया। oho madam ji tamo rong paikha no norok ni amole belai laikha pathor bai pathor chukrojak ma haising sible kisa oste yang ladi oste khe a konthanga tini video asung sinai jotono no hambai।